Oyominto gavana, embande MCA yaito, mwensi abageni bacha gotokwania ase eward yaito ya Ichuni ward, atokobakarabisa karibu sana. Bono ayane igare amake, nare gotebia omogavana oyominto tochorete korwa iga okorokwa Wycliffe Siocha, Nabo tomogokerete intwe buna abanto ba Ichuni Ward, aya okomotoma agokora igoro ye chipaara chiaito iga iga, nabo toroche ng'a ochichakire, nonye tarachikora, chipaara tobwate igaa nyaru kwende Ichuni Ward yaito ne chinyinge, naende chinyinge nchisaregete amaene, lakini ochikunamire, twarorire ng'a okora kwaye nokuya. Egento kende togokemera mono igoro ya ofisi yaito ya keroka. Ofisi eria igo twayiagachete buna Ichuni Ward, bono twanyorire yatagoirwe. Omotagori ntoramomanya, atware gogosaba gaki gavana onyare gokora uchunguzi omanye oria ogosaria eward ya abanto ba eward ya Ichuni. Bono oria tari embanda akorwania, Oyio nabanto ba Ichuni akoburukania, ntotageti bo. Tiga asoke arabwo atebe ng'a esababu agosareria eofisi nereri, egere abanto twensi tomanye. Abanto baminto, embande yaito tegenderetie emeremo? Naende agatorusia obosooku omo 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 omwamisi oyo twachorete nomonto omong'aini. Agakwana egesongo mpaka ngakumia ng'a echi nechiloya agotorana iga. Agaotorana chiloya aria eseneti mpaka ngancha ng'a iga nachorete omonto bwe chinguru, na intwe abanto ba echuni nabo togogokerete naende tore magega yao mbuya mono sana. Abanto baminto nabakwane mbuya more mwensi, mbuya mono ase engencho ye ribaga, mbuya mono ase oyominto gavana Simbalat, mbuya mono noyominto Embande, amo nabageni bonsi baminto mbuya more mwensi. Mbuya mono ase engencho ye ribaga eri Nyasae oito nomuya, nore embura yature lakini Nyasae bwanchire yakorire ki? Yasirire. Ntaete koira ribaga eri goakera omogambano oito Simbalat, mbuya mono ase emeremo ogendererete gokora, Nonya nesegi eria okonyara koba ogokorwanigwa, rema, ekiagera nonya Yeso gaki tarwanetigwe. Yeso barwanetigwe gasi esegi entindi, lakini akaba gakora ki? Gakobua. Na inche togotiga omogaka buna naito Simbarasi, rema esegi eye onyare koba gokonyetaboki naende nonya kore. Na inche ngotebia omonto embande, ekero gwasimekire gaki ritoke embande, egese rigosokire ne chimbande chinde. Igo togotebia ng'a aye ominto embande, genderera ase esegi ere nonya kore. Naende omomura omoremu tonyete koba togotara korwa Ichuni Ward, akaba agotorwanera esegi eyere ntindi nende okore ki? Obuire. Naende togoteba iga, oyominto bw'abana, abana bande mbaroo, babutagete chigasi. Tokomosaba ribori ng'a tanyorire kegasi kande akabaga, tagotoirera gaki abana baito. Mbarenge bagoteba abang'ina baminto, Riria tango! Mbuya mono, mbuya mono, mbuya mono, mbuya mono oyominto Simbarati na oyominto Embande. Asante. Mbuya mono omwesimigwa omogabana oito, embande mbuya mono. Inche timbwati amange, omogusii, omwana bwa omogusii, mwanyagetinga, inki tokobuna? Inki tokorwanera? Tosike abarai, ekiagera naintwe twabegete oo. Emiaka yabo egokora ki ekoera, tonyore batoroseirwe oboiri, igo okonya kominyokania namagoso. Enyomba eria yakwanwa aria keroka omwesimigwa, amarwa aito nare twaretete aria Kisii County, oboremo boria obwarenge obwe buying center. Nabo okogenda origererie, nabo ogokonya abanto baria, ekiagera ntogosigete, oyogokorama ngokwagacha are, tekominyokia simba, tiga atokonye ase emiaka eye, erinde ecounty yaito ya Kisii egende motwe. Amasabo aria akorwa aa, ntogwanchana, abana nki mokobuna mbuya mono, omwesimigwa rema, kora egasi, embande kora egasi moche korwa. Asante ase ribaga. Your Excellency. Thank you. Your Excellency Governor Paul Simba Arati, Governor number 45 County 45. All protocols observed. Abaminto, echuni yaito, abanto baminto mbuya more? Mbuya more? ODM! ODM! Tuko tayari, ODM! tuko tayari. Nero eparty enene Kenya na Africa. Noo Simba Arati nere okoyiongosa baada ya Raila kwenda huko eh, si mnajua naenda hii ndio Simba itakuja Kenya. Simba ni simba, hapana paka. Your Excellency, embande ekaratua manchorete gaiga saa nane chikura cha twakure nite narenge nini nkobatenga basacha bona abantu iliyata saa nane ya usiku alisoa kura nyingi ekarabwati chikura echimwe kobwata kate ulisoa kura nyingi chimwodi chionsi chia Kisii County ichunte yeyasamanete yes igo bono kwamanya buna okocha iga nyore komaite kebusuri noonga musakwete mwaka 54 chinjogu chiachete chikarara abantu bakaria endagera ya busa eye gwantoretera naende baro erinde mambi aye bagateba ng'a naende ontune ontune batanga ebinto biabosa mbiakora gendoki ng'ina bosokuba gai gese bakunyari bono mbuya mono ase endagera eywo omogusiga agoteba iga ao maaka mumu sasa tekonyakora gendoki bono abanye gokogera omweshimiwa ominto gavana excellency inyore kwabwete aria ase abaikuyu maria mali mali tribes ukamwaria Dagoret my son tells me about what you did iniga ayakora egasi erinde abakonya kuokorwa bwendo bwerweta na babande banya ai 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 banyakorera ayakora egasi one mbuya mono Samonich bursary abana bande konya bakwamurika baiga bono abana baitu bagende korende chibesa echi abanto ababo abake chibesa echi abachinke abana abare abange bono chichimente mheshimiwa ominto gavana ominto na baria bataranyora bagokora gentoki banyore enamba ya kabere indagete ngotebi ng'a chipara buna bwachibeka ntotagete chibe all weather chionsi pi ekiagera oboremi mbokoba nyore branch iyo ogende riani maata ase igoro orakumie since heaven yatongetwe para tiang'ima chio amini yaki yatongetwe igo ogokumia igo nkogenda na Land Rover eria enene namanya goika riani igo binto mbiraba ase okoroka nyaboraire Ah, si mbani nyamaete boigo igo ngoteba omanyene bono tokonye ase oboremi Ah, egento keria echikwere geche geche kia avocado ash eche ase chiward tonyore egera naende chibe subside egere tonyore chigwokwende eywo. Number two, Barathram otokonye egento keria geche moyo tonyore seedlings ase rigori rigiya erinde abanto bagenderere nekende oh tiga ndarigereria gochia ande riambwati buya nekende keroka yaito tiga tikaratiga tiga mogetani nkong'ira nimaiga igaria keroka yaito korwa kare kare nakairwe. Chibando oro ase omoingi oria okorokwa Taramusi, akaronda emiaka ikomi. Ng'ai amang'ana aya achia koruera? Ekiagera tontagwara kuko mzuri, omogaka okorokwa Chief Musa Nyandusi tare kobeka etinga nyamira. Kobakomanyereria bono amang'ana ayio abwatigwe korwa ororo, tomanye ng'aki ebinto ebi bire. Bono nonya ere igo baminto, aye orie eng'ombe engima, nonya ekemincha gionsi kwaria, nere eyao, nonya mpaka ebigoti bionsi kwaria mpaka omotwe, moibori omino origereretie aye mbuya ore? Yaya, egento keria naintwe goika tobwate obote, tiga toegwe. Namba ya kabere. A complex igaa noo tobwate omoiseke oria omuya ka agatang'ana orimwengu engima. Oyo onsi ang'umbwa ase korwa inere ng'ina. Naende natang'anete, bono mobwate amashabiki okomioka ekebwando eke bwachete obogima atanywe ogatotebia, Gaki twagachire sports complex. Naende otoe egento gekorokwa gekobwatia ekio sports academy. Abana bare abamioki na abange basoke gocha orakumie, babe akinyi bamioka abaiga, babe oyonde bamioka.